Tildil. Andke andeks, et läks natukene aega. Ma ei leidnud õiget kohta. Nii, aga täna on meie kolmas kõne. 29, 2 tükki oleme teinud ja meil on kõnes ka üks inimene, kes eelnevates kõnedes pole käinud, Annika, keda mina kohtasin eelmine reede Tartus Tera koolis läbi viidud workshopis ja Annika, kohe sa saad ennast tutvustada ka. Ma enne veel käin üle meie tänase kava ja kui sa oled kuskil poeriiulite vahel või hästi ebamugavas kohas, siis ole valmis, et 30 sekundi pärast ma ütlen Annika. Nii, vaatame hästi kiirelt üle eelmise kõne, vaatame üle kodus ülesande, siis mina natukene räägin, kuidas VR-seadmete kasutamist koolis koordineerida, mida silmas pidada hügieeni puhul VR-seadmetega kooli kasutuses, kuidas käib nägemisprillide kasutamine VR-seadmetega ja kuidas saab valmistuda olukordadeks, kus tekivad probleemid ja kuidas kiiresti nendel lahendus leida. Milline on mugav keskkond õpetajatele ja õpilastele VR-tundideks? Kuidas kaasata IT-õpilasi? Ma paluks, Tristan, et sina räägid natukene selles osas. Palju ei ole vaja, aga 5 minutit. Väga hea. Ja siis vaatame, kuidas teha koolituse jaoks registreerimisvorm ja plakat ja siis tutvustan 3 kodust ülesannet ning lõpus saate küsida küsimusi. Saame tuttavaks. Kui on keegi lisandunud, siis 1, 2, 3, 4. Annika on lisandunud. Kas on sul mugav hetk? Käia need punktid üle, Annika. Ja, mina olen lisandunud. Punktid üle. Ma tulen Tartu Erakoolist. Ja meil on kokku siis 6 komplekti. Ja isiklik kogemus on vähene, ehk siis hetkel praktiliselt mitte üldse, nii palju kui ise olen mängimiseks kasutanud. Ja see, kuidas kool on VR-prille kasutanud, selles osas ma saan rääkida nii palju, et ma vahepeal olin küll ära, aga nii palju, kui ma tean, siis me oleme kasutanud seda mingisugustes tundides küll, aga siiski tohutult vähe. Ehk siis ma olen siin, et õppida, kuulata teiste kogemusi. Väga hea. Sinu kolleeg Madis Tuul on ka olnud eelnevas 2 kõnes. Ja just, ma imestan, et teda täna ei ole. Ta ütles küll, et ta tuleb, aga ta vist unustas. Jah. Üks hetk Maria, ole lase kõtta sisse. Annika, sinul palun saata mulle kiri kristjan@photoclass.com ja kirjutada üles 3 asja, mis sa ootad sellelt mentorprogrammilt. Ehk siis võivad olla hästi praktilised, mis iganes sa tunned, et annaks kasu sulle ja teie koolile. Nii, eelmine kõne on järelvaadatav, samamoodi järelvaatamislingiga, et te saate seda jagada või ise minna ja natukene kerida tagasi ja siis eelmine kõne oli selles mõttes hästi tore, et osalejad jagasid enda kogemust, kuidas proovisid erinevaid hariduslikke VR-rakendusi ja mis nad siis õppisid ja mida peavad paremaks ja mida natuke kehvemaks. Siis me käisime üle, et millised on esimesed sammud, kui te olete kätte saanud VR-seadmed enda kooli, mis peaks tegema ja natukene jagasin infot, et kuidas planeerida koolitust õpetajatele, mis tutvustab VR-seadmeid, VR-kasutust ja VR-rakendusi. Nii, ja nüüd teie poolt ootaksin
sellist väikest jutuajamist, kus katta ära teemad, et kui te nüüd teist kodust ülesannet tegite ja harjutasite VR-koolituse planeerimist, siis mis teil seal välja tuli? Panin mõned küsimused, et võib siis kas omas vabas vormis rääkida nii, nagu te ette valmistasite või siis käia üle neid küsimusi, kui kõik ei saanud kaetud. Pean plõksima siin selle full screen'i ja mitte full screen'i vahele, sellepärast et ma ei näe muidu, kes täpselt kõnes on. See on see põhjus. Aga järjest, Sheila. Jaa, võin rääkida. Nii, ma kohe otsin oma paberi ka üles, kus mul kirjas on. Nii. Aha, kodune ülesanne. Nii, ma mõtlesin, et milliseid õpetajaid kindlasti kutsuda oleks algklassi õpetajad. Et ma tean, et algklassi õpilastel on väga suur soov prillidega tegeleda. Siis mõtlesin, et siis tuleb kuidagi õpetajad saada punti. Siis mõtlesin ka ajalooõpetaja peale. Et võib-olla annaks tema ka kuidagi siia kaasa haarata. Et milliseid rakendusi ma valiksin. No alguses peaks olema midagi lihtsat ja mängulist, aga ta peaks ikkagi nagu kuidagi õppekavaga kokku minema. Et siin ma jäin natukene hätta, et mis see võiks siis olla, mis algklassi õpetajaid ja ajalooõpetajad nagu konkreetselt huvitaks. Võib-olla ajaloos on tõesti see, et õpilane kuidagi VR-prillidega saaks minna erinevatesse ajaloolistesse paikadesse ja mingeid sündmusi seal vaadata kõrvalt, et võib-olla seal antiikne Rooma ja võib-olla kuskil keskajas mõnes katedraalis käia, ma ei tea, võib-olla mingit maailmasõda pommitamist vaadata. Et see tähendaks, et ma pean otsima vastavad kas siis videod või mingid rakendused ülesse. Algklassidega mõtlesin, et võib-olla kuidagi siis kunstiõpetusega seda asja siduda, et võtta siis mingid programmid, mis võimaldavad joonistamist, värvimist. Et see oli minu mõte. Nii, teine punkt, kuupäev. Vaatasin kalendrisse ja detsember jõulupidude eelne aeg, et tundub, et väga-väga halb aeg teha koolitust ja mõtlesin välja, et jõuluvaheaeg oleks võib-olla see hetk, kui ma saaksin need õpetajad kätte. Ja paik, mis mulle sobiks, mul on aula, aulas on mul laadimiskapp, on ruumi ja seal annaks seda koolitust teha. Nii, piisav aeg. VR-seadmetega. Mul on tõsiselt probleem, et meil on 15 komplekti, aga nii palju, kui mina olen üritanud neid kasutada, teha 4. klassiga koos ühte tundi ja ka meie kunstiõpetaja on kasutanud, siis meil tuleb probleem, et seadmetest meil on tavaliselt 12, teeme klassid pooleks, et 12 õpilast korraga, aga nad ei saa kasutada neid seadmeid, sest neil tuleb peateade ette, et juba on kasutuses. Ma saatsin selle ka esimesel korral, et mis see minu mure on kirjana. Ja see tähendabki seda, et ma ei saa planeerida tundi ega koolitust, kui mul seadmed ei tööta. Ja ma ei oska siit nagu edasi minna. Et selle asjaga tahaks saada kuidagi hakkama, et see probleem saaks lahendatud. Ma ei tea, kas Kristjan oskab mind sellega aidata? Ja aitabki. Väga tore. Siis on juba kõik väga hästi. Nii, järgmine punkt, et esimesed sellised õpetajad, kes mind toetavad, et mul on tegelikult olemas üks õpetaja, kunstiõpetaja, kes juba enne mind siin koolis kasutas neid prille ja tema on fanaatik, tema toetab mind. Aga rohkem tegelikult üks algklassi õpetaja ka, kes aeg-ajalt võtab koju, proovib, katsetab. Aga edasi on ikka väga keeruline, et kuidas neid õpetajaid meelitada ja kutsuda. Nii, siis kuidas ma oma koolituse infot levitaksin? No, kõigepealt ikkagi stuudiumi kaudu, see on meil selline põhiline suhtluskeskkond. Stuudiumisse siis plakat, kalendrisse kirja kuupäev, siis ka õpetajate e-listi ja siis iga esmaspäevased infominutid on see koht, kus ma saan selle koolituse nagu maha hõigata. Ja õpetajate registreerimiseks ma teeksin
stuudiumis väikese registreerimisvormi ja laseksin seal neid endil registreerida. Nii, ma ei tea, kas sai kõik. Ja, väga hea. Ma tegin märkmeid endale, sest Ahah, selge. minul on ka ju huvitav. Väga vahva. Ma saan sind aidata mitme erineva asjaga siin, alates VR-seadmete kasutusse saamine, nii nagu sul on vaja. Teil on koolis. Ja teiseks siis ka mingite rakenduste soovitamisega, et sõltuvalt sellest, mis õpetajaid teil võib-olla, ja et kellele see nagu suunatud on, et kui see on algklassid, et siis see on seal Color Space vist oli selle nimi, mis on nagu siuke 3D värviraamat, millest eelmine kord ka räägiti ja mingid kunstirakendusi veel. Nüüd, mis puudutab ajalugu, siis peab vaatama, et mis võiks veel olla. Aga aitäh sulle, ma kirjutan kindlasti sulle peale seda kõnet, et kuidas edasi minna. Nii, kes võiks olla järgmine, Aivi? Ja mina, tere. Mul ei ole väga palju aega olnud paberi peale neid plaane teha. Küll aga ma tean, et see sihtrühm saab olema inglise keele, ei tegelikult üldse keeleõpetajad, jah. Et mulle ikkagi see Mondli avaldas nii palju muljet, et ma tahaksin oma keeleõpetajad sellega kurssi viia ja teine asi on, et mulle väga ei meeldi need digikeskkonnad, mida nad seal keeleõppes kasutavad. Mulle tunduvad, et need on osad ajale jalgu jäänud. Ja teine asi, et ikkagi on ka selliseid õpilasi, kes keeleõppe kohta ka ütlevad, et mul pole seda vaja, ma ei viitsi, ma ei taha. Et võib-olla siis just nagu motiveerida õpilasi ka keelt õppima, kui nad saavad seda täitsa teistsuguses keskkonnas teha. Ja meil on kooli vaheajal alguses vaba enesetäiendamise aeg ja siis jaanuaris 3. kuni 6. on meil erinevad koostööajad ja ma arvan, et sinna sellesse nädalasse saab selle koolituse hästi planeerida. Et siis ta on niimoodi mõnusalt seal uue aasta alguses. Ja vanuselist selles mõttes, et keelt õpetatakse meil teisest klassist alates, nii et ma kutsuks ikkagi kõik keeleõpetajad, olgu nad siis inglise keel, saksa keel, vene keel, et saavad kõik osaleda ja oma arvamust kujundada. Mis küsimustele ma veel pidin vastama? Aivar on mu tugiisik, kes muu? Jah, ma just tahtsin küsida, ma muten ja unmuten ennast, aega minna vahepeal, aga jah, et kes sul aitab korraldada ja kuidas sa levitad koolituse infot ja kes on need muud meetodid aidata selle infol levida? Meil on 2 sellist kanalit või õigemini isegi rohkem. Ja meil on infokiri, mis ilmub iga nädala alguses. No tõenäoliselt vaheajal võib-olla ta ei ilmu, et siis ikkagi jääb töötajate meililist ja teine koht on Teams, kus me niimoodi aktiivselt ja kiiresti suhtleme. Nii et ma ei ole mõelnud selle peale, et ma vajaksin eraldi plakatit, aga miks mitte? Sellepärast, et infokirjades tavaliselt on ikkagi nagu väga palju infot ja siis kõnetab rohkem see, mis on sinule igapäevaeluga rohkem seotud ja mingisugune VR teema, mis ei ole üldse minu teema, kellelgi pole tema teema, et siis see info nagu ilmselt lastakse lihtsalt silmadega üle, et tegelikult jah, nüüd kui ma mõtlen, siis võib-olla selline visuaalne, natuke säravam, värvilisem poster oleks abiks. Aga see on ka mingid mõjuisikuid või ma ei tea, kuidas see käib, et direktorile öelda, et nii nüüd kõik keeleõpetajad. Jaa, tead,
ma juba eelmine kord mõtlesin seda, et nagu mõjuisik koolis, et kas on direktor, kes nagu peab käskima, et no pigem ma võib-olla olekski see eesmärk rohkem, et ka keeleõpetajate seas tekiks selline mõjuisik. Et meil on olnud neid VR tutvustamise päevi, aga siis otseselt ühtegi keeleõppekeskkonda me ei ole kasutanud ega näidanud. Ja sellepärast, kui ta nüüd on nagu väga spetsiifiliselt selle suunitlusega, et siis ma loodan, et sealt tekivad need, kes on huvilised. Ja meil on päris palju noored kooliprogrammi õpetajaid ja üldse noori keeleõpetajaid, et ma nagu usun, et nemad peavad seda pigem ägedaks võimaluseks ja siis äkki nakatavad ka neid vanemaid ja natuke tagasihoidlikumaid kolleege. Et vähemalt nad ei pea ju ise hakkama seda mängima, nad ei pea ise hakkama õppima, et see ongi see, et nad lihtsalt nagu lubaksid või annaksid lastele selle võimaluse. Tutvustaksid üldse nagu õpilastele, et selline võimalus on olemas, isegi kui see sulle ei pruugi meeldida, said alu seda tervise mõttes, mis iganes. Et siis noored ju tänapäeval õpivad ikkagi nagu nii erinevatest kohtadest ja nii teistmoodi. Et jah. Ja, see on väga hea, et ma ise pooldan ka sellist mõjuisikut pigem selles kontekstis, et mitte nagu näpuga viibutamine, vaid motiveerimine ja inspireerimine, et tekitada, et võib-olla ongi hea, kui saada keegi nüüd asab pardale, kes on see üks keeleõpetajatest noortest, kes siis aitab nagu seista selle koolituse info levimise eest, sest ta on ise fänn. No ma arvan, et nagunii, kui jõulud jõuavad natuke lähemale, siis ma teen selle üleskutse, et kes tahavad seadmeid koju laenutada, et siis on jälle see võimalus. Ja siis need vanad kalad, kes alati laenutavad, et siis need võtavad, aga ma saan oma fookuse suunata just nagu keeleõpetajatele ja nendele just öeldagi, et see Mondly on see, mida võiks nagu lähemalt vaadata ja proovida. Ma arvan, et toimib. Aitäh, Aivi, väga hea mõte. Annika, ma ei tea, kas sa jõudsid teha, kuna sa info said alles reedel, aga kui jõudsid teha kodus ülesande, siis sa võid öelda. Kui jõudnud on ka väga okei. Okei, aga liigume edasi. Ave? Jaa, ma olen patune, ma eelmine kord ei olnud, sest matemaatikas olid nii palju järelvastajaid, aga tegin koduse töö ära. Mul on selles mõttes plaan nagu selge, et kuna aasta lõpp on kiire ja meil vahetuvad ka tahvelarvutid ja sülearvutid, siis VR-id jäävad meil jaanuari alguses vahetult enne, kui me tuleme kooli, ehk siis seal vaheajal, siis ma teen koolituse. Muidugi ma olen näidanud üks-ühele personaalselt nendele õpetajatele, kes on potentsiaalsed esimesed kasutajad. Ja juba on meil algklassi õpetaja ühte mängu juba mänginud. Ja kogemus oli selline, et planeeris 2 tundi, ma mängu nime enam peast ei mäleta, aga planeeris 2 tundi nõrkadele õpilastele ja väikerühmas. Ja tulemus oli see, et ta pidi 2 päeva tegema, sest kõik lapsed tahtsid esimest korda proovida. Nii et sealt tuli siis kohe see emotsioon, kui ma läksin klassi, siis lapsed olid nii õhinas, aga selles mõttes oli nagu ainult positiivne. Ja õpetaja ütles, et lapsed olid targemad, et hirm oli palju suurem selle eest, et kas ikka õige nupu peale vajutavad ja siis me saime ekraani peale ka pildi jagatud ja hirm oli õpetajal suurem, kui tegelikult asi välja nägi. Nii et üks algklassi õpetaja on saanud juba nii-öelda asja käppa ja füüsikaõpetaja ja meil teine haridustehnoloog on inglise keele õpetaja, kes nüüd hakkab tegema, ma ei tea, kas järgmine nädal äkki õpilastega, et siis tema teeb teise katsetuse õpilastega, et ma isegi ei ole pannud veel neid prille ametlikku broneerimissüsteemi, sest et ma ootan juhtmeid, Kristen, või ma kirjutan sulle, et ma tahan juhtmeid saada. Uusi laadjajuhtmeid ja siis kirjutame. Kõik, kes tahavad kaevata minu peale, siis kaevake kohe kõva häälega siin. No ma panen kirja ka, et siis on äkki jõuavad kiiremini.
et siis me paneme alles, ma arvan, uuest aastast nii-öelda ametliku broneeringsüsteemi, et siis saavad nagu kõik õpetajad ja siis on ka nii, et ma ei koolita ühe päeval kõik õpetajad, vaid et mitmel päeval ja siis on meil teine haridustehnoloogia IT-juht on ka sealjuures, et kohe nii-öelda abiks, et üksinda ma muidu ei jõua kõigini ja kõigeni. Et see jääb sinna jaanuari algusesse ja mitu päeva siis planeerime selle peale. Aga ka kindlasti stuudiumis ma teen eelregistreerimist, sest et nii on õpetajal väikene selline kohusetunne, et ta on ikka registreerinud ja tema tuleb mitte nii, et ta tuleb 2 kätt taskus ja pole nagu üldse mentaalselt ka valmistunud, et mis nüüd siin teete. Ja siis jah, ka appi tulevad mul haridustehnoloogia teine IT-juht tuleb kaasa, kes aitavad seal joosta. Muidugi IT-juhil läheb endal süda pahaks, nii et aga meil on juba nii-öelda peas enam-vähem need käsud, et ma kujutan, et panen silmad kinni, ma kujutan ette, et kus kohas need nupud kõik asetsevad, et see on nagu väga kiiresti tulnud. Teeme aulas, sest seal on kõige rohkem ruumi. Muidugi algklassid tegid oma klassiruumis seda kasutamist, aga üldiselt meil on nii-öelda õpetajatele suundumus, et mingi aulasse, siis seal ei ole toole ees meil niisama tavalisel ajal, et seal on piisavalt ruumi ja hea wifi, et kõik asjad on seal olemas, et siis ei teki nii-öelda ohutusega mingeid probleeme. Ja mida me siis seal teeme, siis me võtame kindlasti mingi kunstirakenduse, et saavad mängida, siis teeme seda YouTube VR-i, mis inglise keele õpetajal oli väga ahvatlev. Põhimõtteliselt nagu ka ajalugu, et ma saan minna kuskile, eks ju, Luuri või kuskile sinna sisse, et YouTube VR-is oli olemas ka inglise need Big Benid ja asjad, et inkaõpetaja oli seal väga vaimustuses, et läheb ajalooga kokku. Ja meil on siis koolituses info nii-öelda kõik siis stuudiumi vahendusel, et registreerimine ja kalender ja meil on nagu kõik seal, mis muidugi on meil teistpidi probleem, ma ei tea, kas teistes koolides ka, et stuudiumis me nüüd oleme saanud novembrikuuks aasta aega, ma olen võidelnud, meil on kalender üle book-itud. Kui ma 2 kalendrit näitan, mis hakkate kõik oksele, sest et see on nii, et ma näen isegi, et kui mina olen a la 9. klassi õpetaja, siis mina näen, et 1. klass läheb embu-tembu maale, mis absoluutselt mind ei puuduta. Ma peaks lihtsalt nägema, et õpetaja puudub tol päeval, aga kus ta on täpsemalt, et miks ma pean nagu 3 korda mingi sündmus kuskilt nägema, kirja lugema ja siis veel nägema, et ta puudub ka veel, et meil on lihtsalt ülekoormatud see stuudium, sest nii palju õpetajaid on ja klass, et lihtsalt suure kooli probleem. Ja, see tähendab seda, et õpetajad on seal üle külvatud ja ei pane tähele, ehk siis kui kuskile mujale neile kirjutada, siis see info jõuab kindlasti kohale, sest mujal... Ei, selles mõttes ei jõua, sest et kui ma haridustehnoloogina lähen õpetajatele näpakaid seadistama, avame Outlooki ja neil on 960 kirja, mis on lugemata, siis ainuke, mida nad tegelikult ikkagi jõuavad lugeda, on see, et ma kirjutan stuudiumisse ja selles mõttes see registreerimise nupp, kui ma teen selle regamise, siis ta jääb sinna kollase täpline ja see ajab neid närvi, nii et nad siis vaatavad, mis asi see seal all on. Et selles mõttes, ja siis ega suulised ka, et lõpuks, kuna ma praegu olen saanud kõik, kes nii-öelda potentsiaalne keemia, füüsika ja need kätte ja esimese inkaõpetaja ja ajalugu on mul veel puudu, kunstiõpetaja on mul ka olemas, kättpidi olemas juba, et on korra pähe pannud ja katsetanud. Et nendega saan nüüd edasi minna ja siis eks vaikselt see tuleb, ega kuna meil on 6 seadet, klassides on 25, minul on 26 õpilast, siis tegelikult see ei olegi mõeldav, et nüüd korraga hakkame kiiresti kõigile kasutama, et vaikselt ja on korda mööda. Kõik. Aitab küll. Aitäh, Ave. Tristan? Mul oli ka see, et õppimise tõttu käin ikkagi koolis veel, et siis õpilasfirma oli ka Cookil, et siis ma väga palju ei jõudnud selle koduse ülesande peale mõelda. Aga meil oli mingi sarnane, tähendab minu klassis, kas ma rääkisin, oli see, et meil oli Henri minu klassist on ka IT-õpilane, siis tema tegi pool klassi võttis enda alla, tegi põhimõtteliselt mingisugust kodeerimisülesannet ning siis ülejäänud poole klassi ma võtsin oma 11 VR seadmega ning lasin neil teha fotoklassi keemiat
ja keemiat ja niisugust. Mhm. Ning siis vahetasime ja päris head muljed olid, et teistele meeldis. Okei, aga kui sa peaksid praegu nüüd, saad improviseerida siin, ma panen ette sulle selle kolmanda kõne. Et kui koolis planeerida VR-koolis, muidugi teie koolis on homme VR-koolitus, mida viin läbi mina, aga see on nagu natuke teise suunitlusega, et seal tulevad peaasjalikult üle linna õpetajad ja see on ainult fotoklassi ka seonduvalt. Et kui sa peaksid koolituse korraldama õpetajatele koolis, siis mis oleks selle koolituse ülesehitus ja milliseid õpetajaid sa kaasaksid sinna, keda sa tead, kes kindlasti on huvitatud ja kes võib-olla aitaksid siis ka teisi õpetajaid kaasa tõmmata? Pakuks, et koolituse ülesehitus oleks kindlasti see, et esiteks on see, et tutvustada neid võimalusi kõiki, kas on üsnagi neid äppe. Siis oleks see, et üsnagi saad ise läbi proovinud ja et õpetada nagu pärast seda seadet ennast hooldama. Et kuidas nagu mingi turvalisuse mõttes ja niimoodi, et kuidas hügieeni mõttes niimoodi. Siis õpetaja, keda kaasata, siis meil on väga mitu IT-juhti, keda kaasata. Ma arvan, pakuks kõik kohal. Ja siis, kes kindlasti kohal on see Katrin Soika. Tead ise, kes ta on. Ja pakuks, et ongi... Kuidas teie koolis või kuidas sina infot levitaksid? Info läheb pigem ikkagi meili kaudu või üks-ühele. Nagu lähen tundi ja räägin. Tähendab, mitte tundi, aga lähen õpetaja juurde ja räägin. Aga mis ruumides? Mederisaalis saaks teha see, kus sa ka homme tuled, siis seal on lihtsalt see probleem, et seal on väga palju toole eest ära liigutada. Aga muidu seal saaks küll. Aga kas teil on mingid sellised mõjuisikuid ka koolis, nagu näiteks Ingrid Maadvere või keegi teine, kes... Ega meil on neid veenvaid isikuid on palju. Põhilised ongi Ingrid Maadvere, Katrin Soika ja Kristi Salu. On need 3 tükki, kes seda eest veavad lisaks minule. Väga hea, aga näed, kodune ülesanne tehtud. Ja aga ma ütleks, et üks probleem on see ka, et meil on laadimisjuhtmeid poole vähem kui seadmeid. Nagu need originaaljuhtmed, mis kaasa tulid. Ka mingi juhtmete probleem. Aga... See, et me saame ainult, praegu ka olen siin nende seadmetega, valmistan sulle homseks ette. Aga ma saan praegu ainult pooled seadmed laadima panna, et siis pärast pean Masonile või kellelegi ütlema, et ta pärast paneks teise poole ka laadima. Okei, huvitav. Kirjutan ülesse, vaatame homme. Hästi, aitäh sulle. Lähme nüüd kiiresti siis edasi. Kuidas koordineerida VR-seadmete haldust koolis? Põhiline on see, et te tahate, kui te olete vastutavad nende seadmete eest või keegi on, siis tahaks igal ajal teada, kus need VR-seadmed on. Ja selleks peaks olema infovahetuse süsteem. Et olen kuulnud mitmeid juhtusid, kus on kellegi kätte läinud või veel hullem ise läinud rändama mõned VR-seadmed ja tegelikult ei teagi, kelle käes need on parasjagu. Ja selleks võib olla selline tavaline meetod, kus sul on seina peal VR, ilmselt on mingi koht VR-seadmete jaoks, on leht, kuhu kirjutad kuupäeva ja kes need siis võttis kasutada või kasutuspikkus. Võib olla Google Calendar, siis saab infot vahetada ka sellistes Messengeri või Teamsi või Slacki või mis iganes tiimi haldustarkvara kaudu, kus siis
mure võib olla selles, et natuke nad jooksevad üksteise selga, aga alguses kindlasti see on hästi mugav kasutusele võtta, et teete lihtsalt eraldi channel'i või mingi projekti, eks, ja siis seal on kõik, kes kasutavad ja siis antakse lihtsalt märku. Ja nagu ma kuulsin, siis siin on stuudiumid ja muud kasutusel meetodid, kus saaks teha ka sellise broneerimis- või mingi kalendervormi. Kui VR-seadmed pole kasutuses, siis on nendel oma koht, kus nad on laadimas. Ja mure, kus üks õpetaja tuleb võtma VR-seadmeid, mis on teise õpetaja poolt eelmine päev kasutatud ja need on tühjad, on midagi, mis praktikas võib juhtuda, kui ei ole sellist rutiini, et me paneme need siia kohta ja laadima. Ja selleks, et see rutiin tekiks, võiks olla instrueeriv dokument, ehk siis täpselt samamoodi, kui minna lihtsalt arusaadavat teed, et on lihtsalt üks välja prinditud leht, mis on teibi või muu meetodiga kinnitatud kohta, kus VR-seadmed paiknevad tavaliselt ja seal on 1, 2, 3, 4, 5, 6 sammud, mida siis läbida iga kord, kui VR-seadmed võtta. Võtan VR-seadmed, veendun, et nad on laetud. Kui ei ole, siis panen laadima, eks, ja tagasi tulla samamoodi, et on puhastatud, laetud või tähendab jätta laadima ja kui on mingi mehaaniline vigastus või muu häda, et siis sellest on teada, et selline rutiin dokument nagu tekitada. Õpetajad teavad, kellelt ja mis kanalis küsida infot VR-seadmete kohta. Info üks osa on siis ka abi või mingi mure, ehk siis koolides, kui mina kasutan, siis kas enne tunniks ettevalmistusel ma saan küsida abi või tunni ajal või pärast või siis ka siis, kui ma katsetan. Et võite mõelda, et kui neid küsimusi annab kuidagi koondada või need hakkavad korduma, et kuidas siis seda kasu tekitada, et need korduvad küsimused on võib-olla siis kõigile ka nähtavad, et kas see on siis ka Teamsi mingi grupp või muud moodi info, mida teised ka näevad, ehk siis, et kõik õpetajad, kes VR-seadmed kasutavad, on kuskil füüsilises keskkonnas. Ja on hea praktika õpetajate mure likvideerida ASAP, et tihti võib olla niimoodi, et see motivatsioon kasutada kaob ära, kui mured ei saa lahendatud ja see on tuhka pähe mulle, sest ma tean, et teil on ka olnud muresid, kus te vaatate minu otsa, et mina neid lahendaksin ja olen mattunud mingite muude asjade alla, kus ei ole jõudnud kõikide nendega tegeleda. Aga lihtsate murede korral peaksid õpetajad oskama ise juhendmaterjalide abiga neid muresid lahendada. Ehk siis teie töö võiks olla neile võimaldada need juhendmaterjalid ja osa neist on saadaval Futuklassi õpetajate portaalis ja muud moodi jagatud siis kas Facebooki grupis või otse teile mingid juhendid või juhendvideod ja hästi palju on ka erinevates veebiseminarides, mida me oleme korraldanud, kus jagatakse häid praktikaid ja hästi palju tuleb ka muidugi kogemusega. Nii, hügieen. Esmavahendid, eks, et koolis peaks olema teil kindlasti desinfitseerimiseks siis kas on need keeltüüpi või pritsimisega vahendid, mis on siis ka talletatud selles kohas, kus on VR-seadmed. Ja hea on koos desovahendiga siis sellised suurte salvrätikute pakid ka sinna valmis panna, mida saab kaasa võtta. Tutvustage õpetajatele koolitusel, mida te siis teete, milliseid pindasid VR-seadmetest peab puhastama. Tavaliselt on, kui ei juhtu muidugi mis iganes muud õnnetust või ei ole sellist hästi nagu tihedat kasutamist, kus VR-seadet näpitakse nii-öelda iga nurga alt, siis minimaalne, mida puhastada, on kõik pinnad, mis puutuvad kokku nahaga. Ehk siis näopadi ja puldid ja siis inglise keeles on see strap, eks, et paelad.
peapaelad jah, või mis iganes on vastu pead või peanahka. Ja oluline on toonitada, et see puhastusinstruktaaž antakse edasi ka õpilastele. Ehk siis, et õpilased saavad aru, et seadme eest hoolt kandmine on osa sellest kasutusest. Et peale seda, kui mina olen oma VR-seadme seansi ära teinud, siis ma võtan selle desovahendi ja võtan selle paberlapi ja teen need pinnad puhtaks. Et see tekitab sellise momendi, kus õpetaja töö on tunni läbiviimine, sissejuhatus ja abi, mitte seadme pargi hooldamine iga kord. Ja mis on tüütu ja võtab aega ja kõik muu. Et selle võiks ikkagi teha igaüks kasutaja ise. Peale puhastamist ei keera peaseadmeid tagurpidi ja ei uputa desovahendiga üle. See on oluline. Väidetavalt on nüüd need uue põlvkonna seadmed sellised, mis võiksid mingil kujul kannatada ka seda, et kui higi või muu vedelik imbub nagu sinna läätsede pealt poolt siis seadme sisse, aga meie praktika, et kuna mina olin seotud ka ettevõttega, mis pidas virtuaalreaalsus mängukeskuseid, siis täiesti tõsimeeli meil läks iga kuu mitu VR-komplekti katki, sellepärast et higi imbus sisse ja tegi elektroonika puruks. Et muidugi higi puhul on see nagu intensiivsemast kasutusest juttu, aga vedelike puhul, et näiteks, et kui desovahend pritsitakse läätsede peale ja keeratakse siis VR-seade seal kas karbis või kohvris niimoodi, et see valgub otse sinna seadme elektroonika peale, siis võib juhtuda õnnetus, et sellepärast tasub kuivatada ja siis hoida neid nii, et see vedelik nõrguks nagu allapool. Nüüd nägemisprillide kasutamine VR-seadetega ma hästi kiirelt toon. Ja näitan teile. Nii. Et kui on VR-seadmed, Madis jõudis ka siia, väga tore. Et kui on VR-seadmed, enamusel teil on need Oculus Quest 2 tüüpi seadmed, aga Oculus Quest 1 on tegelikult sarnaselt. Et kui te võtate ära selle näopadja, siis need, kes on meie käest saanud VR-prillid, on juba paigaldatud siia. Ma ütlen nagu disclaimer, et enamikul, et te igaks juhuks võiksite veenduda, aga on selline distantsliist, mis käib siia vahele ja mis võimaldab siis sellise lisaruumi, et saaks normaalselt kanda nägemisprille. Nii, kõik see näeb välja just kui samamoodi. Ma panin siia selle distantsliistu, mis siis, kui teil ei ole VR-seadmel juba küljes, siis peaks olema kaasas. Ja nüüd mahuvad mul kenasti prillid siia vahele. Nii. Ehk siis, kui teil on pluss või miinus päriselus, siis see pluss või miinus on ka VR-is ja teie või õpilased siis tunnevad ennast mugavamalt, kui nägemisprillid on ka VR-is, VR-prillide all. Ja muidugi on, kui on nagu hästi massiivsed raamid, siis nad ei pruugi mahtuda sinna VR-prillide sisse. On üks selline tõrkeott. Kohe teen seda. On selline tõrkeotsingu abifail, mille me oleme loonud, mis siis on ka kättesaadav kõikidele koolidele, kellel on organisatsioon Futoklassi õpetajate portaalis, ehk siis portal.futoklas.com. Seal kasuliku info all on tõrkeotsingu abifail, aga ma panin siia ettekandesse ka lingina ja on
probleem, võimalik põhjus ja soovitatud lahendus. Ja siin on siis palju erinevaid asju, et alustades sellest, et kasutaja ei näe oma käsi või kontrollereid või kurdab, et valus on otseesisel või pilt on hägune või ei tunne ennast hästi või mingid muud asjad, et tegelikult seda tõrkeotsingu abifaili tasub ka lihtsalt enese harimiseks korra läbi lugeda, aga see dokument võib ka töötada väga hästi sellise abifailina, mille te prindite välja, jätate kuskile ja siis õpetajad, kes kasutavad, saavad seda töödokumendina kasutada, kust otsida lahendusi. Nii. Teema, mis on tegelikult hästi oluline, on see, et milline on keskkond, kus VR-seadmeid kasutatakse ja eriti alguses erinevaid selliseid esimesi võib-olla proovimisi, katsetamisi tehakse. Õpetajatel on selleks ilmselgelt üks hea võimalus anda neile seadmed koju, kus nad tunnevad ennast mugavalt, keegi ei vaata, keegi ei näe, saan eksida, saan muust 1000 korda midagi teha. Siis on tund õpetajatele või sellise õpetajate ruumis või vabas keskkonnas, kus nad on omavahel ja saavad küsida, saavad üksteisele abi pakkuda ja saavad muljeid jagada. Ehk siis nad tunnevad ennast hästi seda VR-kogemust saades ja see hirm võib-olla kaob kergemini ära. Neil võiks olla ligipääs abimaterjalidele, ehk siis kas selleks on see tõrkeotsingu abifail või miski muu, nad võiksid teada, kes neid aitab ja kuidas neid aitab või kust nad ise abi leiavad. Lollidele küsimustele alati ruumi, ehk siis küsigu ja saagu oma vastused siis haridustehnoloogidelt või inimestelt, kes teavad paremini ja tihti nendest kuskil vabas keskkonnas läbi viidud demotundides on neid küsimusi, mida võib-olla muus keskkonnas ei juletud küsida nagu palju ja need tegelikult viivad edasi, aitavad õpetajatel tunda ennast kindlamini VR-iga. Tasub viidata headele hariduslikele rakendustele, et see on põhiline välja tulnud küsimus õpetajatel ja tegelikult ka haridustehnoloogid, millised on need VR-rakendused, mida me peaksime, võiksime kasutada, mida teised kasutavad ja mis on tõestanud, et hästi toimivad klassitundides. Ja üks asi on konkreetselt rakendused, mida siis näiteks näeb meie blogis, kus on artikkel erinevate, kus on loetletud erinevad hariduslikud VR-rakendused. Teine on, et õpetajate kasutusmeetodeid neile tutvustada, kuidas teised õpetajad VR-rakendusi ainetundides kasutavad. Ja selleks on erinevad veebiseminarid, mis on toimunud, kus aineõpetajad tutvustavad kasutust ja enamik nendest veebiseminaridest on järelvaadatavad, kas siis meie kanalil YouTube'is või siis on lingitud need veebiseminarid Facebooki grupis virtuaalreaalsushariduses. Ja nüüd õpilastele tasub anda õng ehk alajoonistamine ja muu VR-seadmete käsitsemine neile selgeks teha niimoodi ja siia hulka käib ka hügieen, millest enne oli juttu, teha selgeks niimoodi, et nad saaksid iseseisvalt hakkama ilma õpetajalt abi palumata kiiresti, efektiivselt, et saaks liikuda soovitud rakendusega õppetöö juurde. Kasutada VR-seadmeid mitmes õppeaines, see toetab seda sama esimest punkti, et kui õpilased teavad, kuidas kasutada mingit meediumit, siis seda meediumit mitme erineva õppeaine jaoks info või teadmiste ammutamiseks kasutada on mõistlik ja täpselt on see füüsika või keemia, kunst, keeleõpe, nagu toodi välja, ajalugu, et seda materjali on, tasub julgelt siis seda sellist tehtud investeeringut nii rahaliselt kui ka oskuslikus mõttes, kus õpilased on omandanud selle oskuse ja õpetajatel on oskus siis ka kasutada ja erinevaid rakendusi erinevates tundides kasutada. Nüüd siin on sihuke
mõte, et tihti on probleem, kus mingi hetk noored tüdrukud tahavad ennast lille lüüa ja see natuke segab VR-seadmete kasutamist. Seda esiteks hästi praktilisel põhjusel, et see meik kipub jääma sinna VR-seadme näopadja külge ja teiseks siis on ka tüdrukud ise kurvad, et nende võib-olla hommikul vaeva nähtud meik näeb täiesti teistmoodi välja peale VR-seadme kasutamist. Et siis hea on kommunikeerida, et kui meil tuleb VR-tund, siis ei tasu kõige uhkemat nägu pähe joonistada ja võib-olla piirduda sellise naturaalsema versiooniga endast ja jäävad seadmed puhtamaks ja kõik on õnnelikumad. Vältida avaliku ruumi kasutamist nii, et teised õpilased mööduvad VR-kasutajatest, olgu nendeks VR-kasutajateks siis õpilased või õpetajad. Õpilastel, osadel võib-olla vähem, sellistel enesekindlatel õpilastel on mure, et milline ma välja näen, kui ma võib-olla siin kükitan või laman või teen mingeid veidraid asju, et siis teised teevad minust pilti või kiusavad või tulevad, toksavad näpuga ribidesse, et seda tasuks vältida. Et sellist vahetunni ajal tunni tegevuse läbiviimine kuskil koridoris ei ole väga hea. Ja igasugune üldse näpuga ribidesse momentide vältimine oleks mõistlik, et seda kohe nii-öelda allapoole tuua, et kui näed, et keegi läheb üle meelikuks, hakkab surkima kedagi, kes on VR-maailmas, siis öelda, et tema ei näe sind ja see on ehmatav ja ebameeldiv ja palun ära tee. Või siis muud mingid head meetodid, kuidas teie seda teeksite, et ei tekiks olukordi, kus kedagi toksitakse ja siis ta võib-olla ehmatab ja lööb ennast ära kuskile vastu või midagi muud. Tasub kaasata IT-õpilasi. Meil on siin kõnes Tristan, kes sina võiksid rääkida, kuidas sa oled olnud Gustav Adolfis abiks VR-seadmete kasutamise ja haldamise manageerimisel. Ega siin nagu tegelikult väga midagi toimunud otseselt palju sündmusi ei ole. Viimasel ajal siin ongi nagu rohkem just toimuma hakanud, kuna ma ütleks, et võib-olla õpetajad on rohkem märganud seda, et siin nagu need olemas on ja võimalused olemas. Sellest on nagu ammu teatud, aga võimalusi on alles nüüd hakatud avastama. Mis sinu kohustused on muidu või mis on nagu hästi praktiliselt? No ega kohustused põhimõtteliselt siis, kui tuleb mingi sündmus, nende VR-seadmetega mingi tund või loeng või midagi. Mis sa siis teed? Et siis ongi see, et eelneval päeval lähem või mingi paar päeva varem lähem vaatan, et oleks kõik töökorras, kõik seadmed oleks täis laetud ja mingi tarkvarauuendused tehtud, muud siuksed. Ja rääkida oleks töökorras ja seadmed oleks töökorras. Ja kas õpetaja ütleb sulle, mis rakendused ta tahab kasutada, et sa teaksid veenduda, et see töötab? Ja ütleb küll. Aga hügieeni koha pealt on see, et meil nagu otseselt siin midagi tegelikult veel ei ole. Ongi plaan, et nahkkatted ostama, et siin Ingridmaa perega, et teie käest tellida. No kui teil on huvi ja sa saad kiiresti neid vastuseid, siis ma saaks homme kaasa võtta. See peaksid mulle lihtsalt märku andma. Okei, väga hea. Ehk siis selline hästi praktiline koht, kus Tristan on abiks ja veendub, et seadmed on õpetaja poolt soovitud sisu kasutamiseks õigel ajal valmis ja see on peamiseks eelduseks, et saaks VR-seadmed murevabalt kasutada õpetajad niimoodi, et neil on järgmine kord ka motivatsioon seda korrata. Lisaks sinna juurde ka, et aitan tunde läbi viia. Jah, väga hea. See on, ehk siis sina oled see, kes tuleb kaasa ja veendub, et kui kellelgi on mingi tehniline probleem, siis aitad välja, eks? Jah.
Okei, ja nüüd, kui tänane kodune ülesanne oli praktiseerida koolituse läbiviimist, siis järgmine kodune töö on selle koolituse kuupäeva väljahõikamine ja teavituse tegemine tervele koolile. Ja endiselt veel tasub innovaatorõpetajatel olla nagu halb uni seljas ja veenduda, et nemad ka saaksid selle VR-seadmete kogemuse kätte ja oleksid teiega ühes paadis VR-koolituse läbiviimisel ning aitaksid seda võib-olla sõna edasi viia ja sellist vaimustunud sõnumit kommunikeerida, et tihti nendest ka saavad võib-olla sellised mõjuisikud, kes siis oma teatavates õppeainetes on saanud kogemuse ja oskavad kasutada, no olgu siis selleks keeleõppe või keemia või muu. Nad teavad, kuidas VR-seadmeid kasutada ja on nagu headeks näideteks. Ehk siis 3. kodune ülesanne on seesama, mis oli tänane kodune ülesanne, aga nüüd viia praktikasse. Ehk siis planeerida koolitus õpetajatele, kus tutvustada VR-seadmeid ja hariduslikke VR-rakendusi ja lasta neil praktikas need ka läbi proovida. Ja nüüd selleks, et see õnnestuks, ma siis tegin lihtsalt ühe näite, kuidas mina tavaliselt neid erinevaid koolitusi või veebiseminare või muid planeerin. Ma teen ühe plakati, mida on lihtne levitada, mis on visuaalne, ehk siis hea oleks tegelikult, kui on ka mingi pilt, aga kui ei ole, siis saab ka hakkama. On plakat, kus on seesama info, mis ka tegelikult siin, lihtsalt võib-olla visuaalselt parem, ehk siis kas kooli koordinaator või keegi teine saab hõlpsasti seda infot levitada ja siis ilmselgelt peab olema ka mingi registreerimisvorm selleks, et aru saada, kus sõna levitamine omadega on, et kui palju on registreerunud ja panna õpetajaid ka võib-olla kergelt mingi sellise vastutamise momendi ette, et nad on kuskile oma nime pannud ja siis nad võiksid ka kohale tulla. Vot. Ja kunagi ei tasu suupisteid unustada. Alati võiks natuke suupisteid olla enne koolitust. Mitte koolituse ajal, eks, vaid enne. Natuke näksida ja siis hea tujuga ägedaid asju teha. Kas kellelgi on küsimusi? Mul tekkis selline küsimus, et kas on mõtet soetada nende Elite eestrapid omale? Kus see mingi aku küljes on? Mingi paremad peapaelad? Ei ole, on minu vastus. Mõte on nagu selles, et need on head asjad, aga meil on endal kontoris on kas 3 või 4 ja 2 on katki läinud. Ehk siis nagu peaaegu 5, no ma ei mäleta palju meil on 2 tükki katki läinud, millest me siis ühe saatsime tagasi, siis tuli välja, et see mingi tüüpviga, ta läheb pooleks ja teisel ei toimi see laadimissüsteem ja on ka üks osa sellest katki läinud niimoodi, et nagu ma ei kujuta ette, kuidas see kooli kasutuses peaks vastu. See mingi see plastik seal murdub ära. Ja ühel eelkäijal siis oli see rulliku probleem, et see rullik lihtsalt väsib ära ja sa ei saa seda võib-olla seda nagu vastet enam kontrollida ja see põhimõtteliselt muudab selle kasutuks. Ehk siis mina ei soovitaks. Nad ei ole kindlasti oma hinda väärt ja nad kindlasti ei sobi kooli kasutusse, kus selline võib-olla tavaline rihm lihtsalt on kindlam ja töökindlam. Aga kas oleks siis mõtet osta mingisugune 3. firma poolt tehtud, millel on siis nagu näiteks mingisugune lihtsalt akupank, tavaline akupank jääb sees, mis on siis pea taga küljel saab kinnitatud? Kas laadimine on probleem või väike aku kestvus? Otseselt nagu veel ei ole, kuna tunnid on ikkagi 1-2 tunni pikkused.
aga lihtsalt, et ma mõtlesin, et siis on nagu see, et sa saad mitu korda kasutada, et sa ei pea vahepeal laadima. Ma pigem teeks nii, et on üks koht, kus VR-seadmed on, iga kord peale kasutamist nad jõuavad sinna tagasi ja juhe läheb neile järele. Ja nende akude pärast praegu ei muretseks siis, kui saab see probleemiks. Ehk siis tundide kasutustihedus on selline, et seadmed lähevad ühest kohast teise ja füüsiliselt ei jõua vahepeal toimetada siis neid, vot ma ei tea, kuidas teie koolis on, et need, kus on fotoklassi koolikohvrid, seal on nad nende kohvritega, et on lihtsam viia ühest kohast teise, teil vist ei ole, on ju? Meil on need tavaliste originaalkarpides. Ja niimoodi on natukene tüütum viia neid, et võib-olla siis mõelda, et hoopis soetada nagu need kohvrid, kas meie käest või kellegi teise käest, kus on niimoodi, et kõik seadmed on ühes kohas koos ja neid lihtne siis viia lihtsalt transpordi mõttes ja hoida nagu ühes kohas. Et õpetaja viitsiks ja tahaks teha selle sammu, kus ta veeretab rataste peal selle kohvri siis tagasi, ma ei tea, kas see on õpetajate tuba või IT-tuba või miski muu ja võtab see 2 minutit ja paneb need juhtmed külge. Laadimise koha pealt selline küsimus ka, et kas ma olen näinud seda mingi ankeri tehtud nagu laadimistokki, kus puldid ja seade ise teeb sees. Kas selle kohta on mingi kogemust? Ei, meil endal ei ole ja ma vist jällegi ma ei näe, et sellel oleks nagu pointi, et ta tõenäoliselt maksab mingi vähemalt 100 €, on ju. Et selle raha paned selle sinna siis see laeb sul ja sul on selline esteetiliselt ilus ka. Jah, seda küll. Ma vist pigem esimesena soetaks kas siis selle laadimiskapi, nagu ma tean, on Parksepal või siis sellise kohvri, nagu meie ka pakime neid, kus on siis sul 6 või 9 seadet ühes suures kohvris ja sellega saab transportida. Okay. Ja kui siis jääb raha üle, siis soetaks erinevaid VR-rakendusi. Aga üks küsimus veel, et mis on teie arvamus sellest uuest Quest Prost? Kallis. Kas see on nagu ainult mingisugune disaineri nišitoode näiteks? Ei, no sellega saab teha kõiki neid samu asju ka. Pilt on natuke parem, ta istub natukene paremini peas, aga ta istub natukene paremini peas selle pärast peaasjalikult, et seal on see vastukaal taga, nagu oleks ka siis selle Elite Strapiga. Ta on mugavam, aga kindlasti ta ei ole nagu 1000 € parem kogemus. Et sellel Quest Prol saab olla väga raske oma kohta leida, kui tuleb nüüd Quest 3, mis siis tõenäoliselt on samasugune, odav, hea, kõike tegev peakomplekt, mis on parem kui Quest 2, mis tähendab seda, et see on põhimõtteliselt peaaegu sama hea tõenäoliselt riistvaraliselt nagu Quest Pro. Et ma ei teagi, tõenäoliselt proovitakse selliseid liitreaalsuse vigureid järele või proovitakse, et mis turul nagu haagib selle Quest Proga, aga kuna ta on niivõrd kallis, siis ma olen veidi skeptiline, et ta nagu oma koha, et see seade oma koha leiab, et võib-olla sellest mingi järgmine mitu põlvkonda, mis on veel kergem ja kõik muud. Ja mis on hästi praktiline selline asi, et ta istub nagu silmadest üsna kaugel ja hästi palju sellist oma ümbrust, ehk siis päris maailma on näha ja see tegelikult, no ma saan aru, et selle point on nagu, et see ei lõika sind justkui ära nagu päris maailmast, aga reaalsuses tekib, et pigem nagu, kuna nii palju valgust tuleb sisse, siis tekib siuke tunne, et see nagu pigem häirib, et ma oleks tahtnud nagu seda virtuaalmaailma rohkem, et see field of view nii-öelda on sul nagu niivõrd kitsas, sest sul on nii palju seda tavalist maailma ja siis ongi nagu küsimus, et kui ma maksan 1500 või 1700 selle seadme eest, et siis
kas see natukene teravam pilt selles väiksemaks jäänud nägemisväljas on nagu seda väärt. Aga ma arvan, et see ongi pigem nagu selle eeltuleva Apple VR-i konkurent. Hinna poolest ka. Jah, no tõenäoliselt, aga ongi, et Apple, kui tuleb, siis kindlasti mängib hästi palju seda tavakasutaja nagu Google Glassi kunagise formaadile midagi sarnast, et sul tulebki mingi, Apple Maps on sul prillides ja sa saad kõnesid vastu võtta ja rääkida ja mingid siuksed nagu massikasutust toetavad feature'id mingis kerges prillipaaris nagu. Aga ma ei usu, et see samas ikkagi nagu massikasutuse jõuab, kuna nii palju kui mina lugenud selle kohta, väga palju infot midagi ei ole, siis hind on ikkagi päris krõbenegi ikkagi paari tuhande venti. Jah, no eks näis. No, Apple on vana hea, et disaini selline ja kultus nagu toode ka, et on suured fännid. No, et kas või need samad kõrvaklapid on ju, mis maksavad mingi 1000 eurot on ju, et kõikide testide järgi sa saad nagu samasugused kõrvaklapid 3 korda odavamalt on ju, aga ometi nagu mingite inimeste jaoks on nii oluline, et see oleks Apple'i oma. Et ma arvan, et nagu pigem on küsimus selles, et mis tõestab, et inimeste kasutusharjumustesse sisse jääb. Et kui selleks on telefoni kasutuse vältimine, sellepärast, et sa sedasama infot tarbid nagu enda nägemisprillides sisuliselt, mis siis on Apple AR prillid on ju, või muud, siis jah. Aga ei tea, eks aeg näitab, et mina olen ammu seda meelt, et mul pulss ei tõusegi, kui mingid uud prillid kuskil lõigatakse välja, et ma ootan ära, kui need päriselt jõuavad kellegi kätte ja veel parem minu kätte ja ma saan neid testida. Ja paljud asjad, mis paberil nagu super head, nagu tegelikult ei ole väga head, sest see kasutaja kogemus kui selline on nagu läbi mõtlemata, et nagu need asjad ise võivad nagu hästi toimida, aga see kogu kogemus nagu, kuidas see sulle sellesse konteksti nagu sobib, ei pruugi nagu. Ja et kindlasti Apple'il on oma eelised on ju, sest see ökosüsteem nagu, sul on mingi Maci arvuti ja sul on nagu Apple iPhone ja kõik muud asjad ja mingi Apple TV ja nii edasi ja nii edasi. Et siis kuidas sinna ökosüsteemi nagu midagi juurde panna, mis omavahel suhtleb ja et sul info hüppab ühest kohast teise nii mugavalt, et sa võib-olla ise ei jõudnud ennast liigutadagi, et see kindlasti nagu toetab hästi kõvasti seda ja nemad kindlasti ka hästi palju mõtlevad sellele, et milline see kasutaja kogemus on nii, et see on nagu ihaldusväärne. Aga jah, et seda, et kui palju nad sinna nagu metaversumi nagu poolele lähevad oma tootega, et ma ei tea, seda ma ootan ja vaatan ja olen põnevil. Ma ütlen ka nii palju, et ma homme kahjuks teie koolituses osaleda, kuna ma lähen lingvistika olümpiaadile. Et ma täna sätin asjad valmis nii palju, kui ma jõuan. Ja siis homme mina teid ei kohta. Okei, aga kas kellelgi teisel on mingid küsimusi veel? Minul on. Mul on küsimus, et need puhastuslapid või desovahendid, kas see võib sisaldada alkoholi, millega ma puhastan? Mitte paberite järgi, ehk siis tootja, ühesõnaga see on see jutt, mina ei ole teile seda öelnud, siis seda salvestatakse. Aga tootja lehel on, et alkoholiga puhastuslappe vältida. Meie kogemus on see, et me oleme ise kasutanud. Siin on mingi täiesti tavalist, mul on siin kõrval üks desoaine, eks. Gelalkoolico. Okay, sest ma kujutan ette, et ilmselt ei ole vahet, kui ma puhastan alkoholiga seda silikonriba. Ma usun, et alkoholiga seda läätse puhastada tegelikult, just seda läätse tegelikult ei tohiks. Jah, no läätsega nagu, see alkohol liiga palju ei anna ka läätse puhastamisele. Pigem annab ikkagi lapiga puhastamine või mingi riidetükiga või mis iganes. Et see on nagu prillidele, need prillide desoainega pesemine nagu ei jäta liiga head tulemust taasti.
aga ühesõnaga mu point oli see, et meil ei ole midagi juhtunud otseselt, läätsed ei ole tuhmunud, et me oleme teinud niimoodi, et kui sa puhastad seda silikooni sealt ümbert, siis sa ka ühe törtsu lased salvräti peale, läätse peale ja sellesama salvrätiga käid kiirelt selle läätse üle, kui nad on mustad. Okei, sest et no ma sain alkoholivabad mingid puhastuslapid, need on tunduvad ka täitsa asjalikud. See kindlasti on eelistatud. Üleüldiselt ka, et nende alkoholiga lappidega on see, et see sõltub firmast ja te peate nagu saama mingi õigele asjale pihta, et vahel mõni haiseb nagu nii hirmsasti, et siis tekib see moment, et näiteks kui on jagatud kasutus on ju, ja siis no teil on näiteks on ju, teil on 6 seadet, eks? Jah. No, et ongi, et annate õpilastele mingit tundi ja siis ütlete, et kasutuse vahepeal nagu tehke seade puhtaks ja siis nad kasutavad seda alkoholiainet, mis on nagu, see tahab natuke kuivamist. Muidu, et sa ei saa kohe seda nagu näkku panna, muidu on nagu rõve natuke. Ja. Ei, selles mõttes, et see alkoholivaba, kui ma arvutiekraani puhastasin, kuivab kauem kui alkoholiga. Aga kui ma hakkasin VR-ide pealt puhastama, no siis seal oli see sekundiga või ma ei tea, kuidas on need arvutiekraani pealt võttis kuivamine kauem aega kui selle silikooni pealt. Et mingi värk seal oli, aga läks väga kiiresti, polnud üldse probleem, et lapsed said hakkama. Siis ma tean. Veel küsimusi? Okei, aga siis ootan huviga järgmist kõnet, kui kõik saavad tutvustada, kuidas te olete oma väga põnevad VR-koolitused välja hõiganud koolides ja siis võib-olla ka mõned juba tulemused on teada, et keegi on registreerunud ja keegi on huvi tundnud ja kõik muu. Et kohtumiseni järgmisel teisipäeval, kui kellelgi on mingid küsimusi vahepeal, siis võib mulle alati kirjutada. Aitäh! Aitäh! Nägemist!